Tribüün on suurepärases Genti linnas külas Eesti koondisel Maksim Baskotšil. Kuidas ta elab, kuidas ta treenib ja milline see linn üldse välja näeb, sellest kõigest pärast väikest diiselit. Näita inimestele, kuidas kaitsmine käib. Kui me teeks. Eluolu on Tartuga võrreldes parem. Gent on suke rahulik linn. Miks ta ei lähe? Kõik teavad, et see vend on nagu hull. Oota, kutsu korra kiirabi enne ära igaks juhul. He's probably one of the nicest footballers I've ever met. Maksim Baskotši liitub, mis on Aston Villaga. Need üldse ei ole minu omad. Aasta 2028 EM. Kas me jõuame sinna? Kui sa ei tööta, siis sa lähedki nagu Eestisse tagasi. Maksim on minu seal olnud väga hea soov. Top. Laupäev, 7. veebruar on mängupäev Gent-Leuen, aga meil on päris mitu tundi aega ja me otsustasime natuke elutada linnas ja mina näen siin väga palju ilusat arhitektuuri, näen kanalit. Maarju, mida sina näed? No, mina näen toredat linna, mis on natukene Tartus suurem, Belgia üks suuremaid linnasi ja nii palju, kui mina tean, on Gent on Tallinna sõpruslinn, mis meile tallinlastele ja eestlastele on ikkagi auväärt sündmus. Aga mida me sellest linnast veel õpime? Ma loodan, et terve päev seda meile näitab ja kallid vaatajad saate seda samuti näha. Lähme uurima ja näitame teile ka, mis linnaga on tegu. Aga fakt on see, Maarju, et tegelikult me ise ei suudaks Genti linnast nii hästi rääkida kui mõni kohalik. Ja õnneks on Gentis olemas üks kohalik Eesti neiu. Tere, Iti! Tere! Alustame äkki sellest, et mida sa Gentis teed, kuidas sa siia sattusid? Räägi meile oma lugu, palun. Ma tulin Genti siis õppima, ma teen enda bakalaurus siin ja ma mõtlesin, et Eestis tahaks mingit vaheldust, siis ma mõtlesin, et Lääne-Euroopasse ja kuna kõik läksid Hollandisse, siis ma mõtlesin, ma tulen siis Belgiasse, et peaks olema siuke sama ja jõudsin omadega Genti, et see pidi olema üks väga hea üliõpilaslinn. Mida sa täpselt õpid? Ma õpin graafilist disaini siin. Okay. Aga Gent on tuntud üliõpilaslinn, et kas peale sinu on veel palju eestlasi, kes õpivad siin linnas? Ma tean väga palju Erasmuse tudengeid, kes tulevad siia vahetusõpilasena, aga niimoodi täiskohaga õppijaid ma väga ei tea, et ma tean mõnda inimest, kes töötab ka siin, aga pigem on eestlaste punt kogunenud ikkagi Brüsselisse. Kui nagu eestlane, kes tahaks tulla nädalaks või nädalavahetuseks Genti ja jätame aperolid asjad kõrvale, mida saab igas linnas maailmas teha, või peaaegu igas linnas, et mis saaks sinu soovitused, et mida siin linnas mõne päevaga ette võtta? Kindlasti vanalinn, arhitektuur, mis siin ümberringi on, et oli nii-öelda sadamalinn kunagi, et need kanaliäärsed kõik ehitised ja kõik arhitektuur on väga ilus. Kindlasti muuseumid on siin väga häid, kuna Belgia on ka nii-öelda kunsti poolt võib-olla tuntum, et siin samas Paavo katedraalis on see müstilise labba maailm, siis kindlasti muuseumid ja meelelahutus kindlasti, et siin on väga palju festivale, Belgia on festivalimaa nii-öelda, et oskad sa mõnda võib-olla välja tuua, kus sa ise oled? Kindlasti jõuludel on siin väga ilus, siin on väga palju atraktsioone siis. Just sa mõtled nagu vanalinnas mööda seda? Just siin nagu terve see ala on nagu kaetud erinevate atraktsioonidega, vaaterattad, kõik kompott. Aga kõige suurem nii-öelda Gendi festival, mille poolest on tuntud ka on Gendi festival, Hensefesten, mis on siis 10-päevane nii-öelda muusikafestival suvel, kus tulevad kohalikud inimesed väljaspoolt ja ongi üle kogu linna on 13 lava, kus siis iga päev muusika käib, et võib-olla Gendi inimesed ise naudivad seda 2-3 päeva ja siis sõidavad linnast välja puhkama, et see on ikka väga suur melu siin koos. Enne jalgpallikohtumist oleme Belgia õllekas, kus tuleb teha üks väike Belgia kohalik õlu. Kus me oleme praegu? Me oleme nüüd Grasley tänaval kanali ääres, kus siis Gendi kesklinn. Kas siin üldse liigeldakse ka nende paatidega või see on pigem nagu meelelahutuslik? Pigem meelelahutuslik, et siin on ikkagi turistid, nii-öelda paadikesed või siis erapaadid, et võtad paadi ja lähed sõpradega natukene kruiisid siin edasi-tagasi. Sa ise oled paadiga sõitnud, ma eeldan? Olen käinud turistipaadi peal, olen käinud väikse kaatrimoodi paadiga.
Meie kanalit vaatab enamasti spordisõbrad, et mingid sõudmisvõistlusi siin kanali peal ei toimu. Siin konkreetselt ei ole näinud, aga väga palju võib-olla sellised hobitajaid on küll suviti. Praed söödud, õlled joodud, linn nähtud, ilus linn nähtud ja nüüd on aeg mänguks, Maarja. Ja natuke üle tunni on veel mängul jäänud, et rahvas natuke sumiseb siin juba, osad on sisse läinud, osad kogunevad. Viimati me olime Saksamaal, Hamburgis, et mis võib-olla selle korraga natuke erinev on see, siin me õues ei näe selliseid puitkaasi, kus saaks õlut osta, kus saaks vorsti osta. Aga miks sa Saksamaaga võrdled? Võrdle Valladoliidiga. Kuidas Valladoliidiga on? Valladolidis on ilm soojem, seal saavad inimesed igal pool koguneda, et me siin täna oleme laupäeva õhtul. Tuul on tegelikult, ma ütlen vaatajate, tuul ta läbib, mul on see müts peas, mitte sellepärast, et ma olen ilgelt popp-poiss on ju ja see müts on ilus, ta on ilus ka, aga lihtsalt ongi see tuul murrab läbi ja ma mõistan inimesi, kes võib-olla ei taha siin staadioni ümber väga nagu chillida. Jah, aga staadion ootab 20 000 inimest, et täna ennustatakse, et selline natuke üle poole võiks see täis tulla, et ma arvan, see on niisugune reaalne eesmärk täna laupäeva õhtuks. Aga kuidas sa hindad pileti hind? Ma mõtlesin, et niisugune 20 tegelikult ei olnud, 35-40 eurot oli niisugune hind, et kuidas see oli? Ja seal olid erinevad hinnaklassid, et kelle rahakott on natuke õhem, saab 20 euroga piletit osta, kes tahab paremat vaadet, paremat istekohta, siis sinna tulevad selline ligi 50 euroseni, et ma arvan, et täitsa mõistlikud hinnad Belgia kõrliga kohta. No ma pakun seda, et käime staadioni ümber, vaatame, äkki me leiame midagi põnevat, äkki sa saad endale kaela midagi põnevat ja näitame teile ka, mis siin üldse toimub. Kallid vaatajad, ei kujuta ette, ma kohtusin inimesega, siin noormehega, kes on päriselt, ma arvan, et ta on võib-olla maailma suurim Maksim Baskotši fänn. Meil õnnestus temaga samal päeval mängule tulla ja ma küsitlen teda, ta ei räägi eesti keeles, nii et olge selleks valmis. Brooklyn, nice to meet you by the way. Nice to meet you, yeah, nice. Just explain us, the viewers, why are you here? So I've been following Maxim for several years now, from the Spurs Academy, in fact. I've always been a massive supporter of his. He's always been so nice to me. We've always had that connection. We've always spoke to each other. We've always met each other. And then ever since he left Spurs, I continued to follow him on his journey to Grasshoppers. And we're here. We're watching him again. Yeah. So you're a Spurs fan and you noticed him when he played in Spurs Academy, right? Yeah, so I watched him a few times when he was at Spurs Academy and I seen that he was going to be at the top level here again. From a young age. No nii, ega siin selles mõttes kõik nii nagu ikka, Puisad, särgid. Vaatan, kus siin ongi sallid juba. Klubi logoga. Sall 20 eurot, müts 15 eurot. No väga hea, lähme võtame ühe salli ära. Thank you. No nii, sall käes. Esimene emotsioon on selline, et nii paksu salli mina ei ole vist käes hoidnudki, et siin õhtul on ilm on päris nagu külmaks juba läinud, et teeb ikkagi veebruaris siin keha soojaks, et ütlen väga hea ost, olen väga rahul. Kellelgi lapsed on, siis ka väike monopol on võimalik sootada, ma ei tea, minu meelest täitsa viisakas näeb välja, et mina mängiks küll Maarjaga Genti monopoli. No vaata, Eestis tehakse ka neid kõiki erisuguseid monopole, aga mida mina pole Eestis näinud, mina pole jalgpalliklubide lauamänge näinud, et ma arvan, see on mõttekoht nii mõnelegi jalgpalliklubile ka Eestis. Aren't you afraid that many people will now watch this and say like, okay, I need to write to Maxim because he's so good to his fans? Yeah, he's such a nice guy. He's probably one of the nicest footballers I've ever met. And that's 100%. That's not me just saying that because of this. He's genuinely one of the nicest people I've met. Do you see him like being somewhere on top level, playing in the future? I think if he continued to be how he is at the minute, he's been on some fine form, scoring some goals as well from corners. He's been brilliant at the minute. I think give him a few more years and he could be at that top level. What's your biggest dream? And I think I know what you will answer, but what's your biggest dream in regards of Maxim's career? I hope he comes back to Tottenham. Yeah, I hope he becomes a starter for Tottenham Hotspur. Yeah, that's definitely the dream. I think that's the goal for him as well, to play back for Tottenham. We all miss him. Actually, like you said, you miss him.
do Spurs fans like actually think about him, follow him? Yeah, I see quite a few Spurs Academy fans that always go on about him, and they can't believe how far I travel for him and stuff. And yeah, everyone knows how nice he is and such an humble guy he is. So yeah. Kas sa oled kunagi sattunud kohaliku jalgpalliklubi Genti mängule siin? Ei ole kahjuks. No milline su üldse suhe jalgpalliga on? Kuna ma töötan pubis, siis tagataustal ekraanil käib kogu aeg, et võib-olla see on minu kõige lähedasem suhe sellega. Kas sul on kunagi keegi öelnud, et Iti, kuule, siin Gentis mängib ju või siia selle klubiga liitus ka eestlane, et kas sa tunned teda? Ei ole kusjuures, aga kui ma nüüd sõpradelt küsisin, kes Gentis elavad, et kas olete kuulnud, siis neil kohe nimi viskas üles küll ja teavad küll, aga ei teadnud, et on eestlane. Aga kuidas siin pubides üldse on, et kas kohalikud vaatavad rohkem mingit tiipliigas, Inglismaa jalgpalli või vaadatakse ikkagi kohalikku jalgpalli ja Genti mänge ka pubis? Ma arvan, et see jalgpallikultuur on ikkagi väga tugev siin ja üle Belgia on siis väga palju neid tiime ka, et inimesed ikkagi jälgivad. Ma konkreetselt ei tea, kui palju niisugust Gendi jalgpallitiimi fänne on või kus nad on selles suhtes, aga et inimesed ikkagi jälgivad, aga kuna ma ise töötan Iiri pubis, siis võib-olla see on natuke kallutatud. Seal on rohkem turistid ilmselt, et nemad vaatavad Inglise jalgpalli. Aga nüüd üks päev oligi Bruges versus mingi teine jalgpallitiim oli siis kõik Belgia fännid olid ikkagi koos ja rahvast oli pulgi püsti. No ma eeldan, et see oli Bruges versus ikkagi see sinu lemmik leegionäri. Sanchi loos. Võimalik. Aga mängupäeval, kas mängupäeval ka kuidagi Genti elus on tunda, et kohalik võistkond täna mängib või on nagu tavaolukord sama, et turistid on vanalinnas ja kohalikud ajavad oma asja? Ma arvan, et turistid on ikkagi vanalinnas ja et need, kes mängu jälgivad, siis nemad on staadionil või ikkagi teleka ees, et kuskil niisugust suurt kogunemist ei ole, et ma ise ei ole täheldanud siin elades selles suhtes, aga ma arvan, et staadionil on nad olemas. Nii, meie sektor asub seal, me kohe lähme sisse, aga enne tegelikult peaks võib-olla mainima seda konteksti, mis mäng see on, mis tabeliseis ja nii edasi. Belgia liiga mäng, Gent on 6. kohal praegu tabelis. 5. kohal. 5. kohal tabelis, näed, juba peab parandama ja Leuven, kelle vastu mängivad, on 13. kohal. On mul õigus? Jah, ütleme, ta on seal viimased kohad on väga väiksete punktivahedega, et võitleb püsimajäämise eest. No mis ma arvan, selle mängu üks on nagu kõige tähtsam on see, et Belgia liiga eripära, et 7 vooru on põhiturniiri lõpuni, top 6 on eraldatud võistkonnad, kes mängivad pärast omavahel 2 ringi veel läbi, et selleks selgitatakse meister, medalistid, eurokohad. Et ma arvan, et väga oluline on sinna top 6 saada. Gent võitleb selle nimel. Gentil on just olnud päris hea seeria 4 viimast mängust 3 võitu, et praegu ollakse nagu võib-olla positiivsel emotsioonil. See on vaja jätkata. Ja mis meie poolt kõige tähtsam, et Maksim on viimasel olnud väga hea soos, et mitu väravat, mitu korda sümboolses koosseisus ja loomulikult 2025 aasta tribüüni toimetuse aasta jalgpallur, et ma arvan, et enam paremaks minna ei saa. Mitte kõigi, aga enamik. Toimetuse üldarvamuse kohaselt. Just, et on aeg näidata meile, tõestada kogu Eesti jalgpalli üldkonnale, kogukonnale, et ta ongi parim. Selle mängu me vaatame siis pressisektorist. Esmakordne kogemus. Ma pole Eestiski ühtegi mängu pressisektorist vaadanud. Kuidas vaade on? No vaade on suurepärane ja eriti on selle üle, et Eestist nagu põranda alt lõpuks ikkagi Belgiasse nagu põranda peale ja täiesti lae all. See on lae all lause, et meil pole ruumi enam, et nii kõrgele pole saanud. Aga tõsiselt rääkides, siis see pressiala on väga professionaalne, väga suur, mõnusat ruumi, kõik tehnilised vahendid olemas, pakuti süüa isegi. Ja, no see on kõige tähtsam, et ajakirjanikud tuleb rõõmsama hoida ja eriti meiesugust spetsialistid, et ma siin vaatangi, et me oleme ainsad, kellel pole ei ühtegi arvutit ega kirjutusvahendit mängu analüüsimiseks. Meil on ajud ja ajuga me näeme väga hästi. Kõikidel jalgpallisõpradel oma silm on kuningas. Paraku algas mäng selliselt, et 18 minutil läksid hoopis vastasid juhtima 1-0 ja nurgalöögist, need samad nurgalöögid, kust Maksim Paskotši on oma viimased väravad löönud, nüüd on nagu vastasid löönud. Ei olnud otseselt Maksimi mängija, aga tegelikult nurgalöök ju algas seoses Maksimi olukorraga.
jah, et natuke eksis välja astel, aga ise suutis küll löögi blokeerida, aga jah, kohe nurgalöögi olukorras siis külalisvõistkond juhtima, et siin tuleb nüüd üles ärgata. Üldiselt on võrdne mäng ka tegelikult, et ei ole tulnud siia võõrsil võistkond niisama nagu kuidagi kaitsma või passiivselt olema, väga aktiivselt rünnatakse ja tegelikult ma arvan, et tuleb põnev mäng ka. Ma arvan, et see värav ainult avab selle mäng. Genti vastu määrata penalti. 2 minutit vaadati kätt, mis käepuude oli siis Genti karistusalas ja vastased saad penalti ja Leuen võib minna 2-0 juhtima kohe. Lööma asub siis Leueni kapten kui ma eksin, number 14 Mario. Kuhu poole lööb? Paremale, vasakule, äkki lööb keskele? Keskele. Sa arvad keskele? Mina arvan, et ta lööb endast paremale ja värav tõrjub ära, vaata. Kuulake seda vilet. Vaat see on võimas. Suuka olukord. Ta lõi vasakule, värav tarvas ära ja sai puute vahele, aga Leuen on meie kahjuks siis 2-0 ees. Kuulake seda möllu, kuulake. Nägime ka koduvõistkonna värav ära. 12. mängija nägi lõpuks koduvõistkonna värav ära. Ilus värav oli. Ilus värav oli ja ütleme, et esimese poole keskpaigast, kui vahepeal tundub täitsa lootusetu, siis tegelikult energia on ikkagi pärast seda juba päris hea ja ütleme, kiire värav saada teise poole ikkagi kätte, et ma arvan, nüüd on juba päris head variandid mängu tagasi tulles. 35 minutit, seis on 1-2, et vaatame. Vile Maarja, lõpuks ma kartsin, et seda ei tule, aga see Euroopa jalgpalli atmosfäär ikkagi kaasneb selle mängule. No minu meelest viimased 30 minutit me ainult viletama kuulnud oleme ja mitte mängijate vastu, vaid siis kohtunike vastu. Ma tahaks austada neid Eesti kohtunikke, et saab hullemini. Teine kollane. Miks ta ei lähe? Näita teine kollane ära. Minu meelest siin peaks näitama ära. Muidugi. Kui loll see saab olla? Ma ei tea, mine ära see. Mäng lõppes, Gent 1, aga Leuen 3 ja paraku keegi peab kaotama ja täna oli selleks Gent. Veider mäng, väga palju emotsioone, väga palju küsituvusi kohtunikelt, mängijatelt. Mulle ei meeldinud, et vastased viitsid aega väga palju, et see mulle üldse ei meeldinud. Vastik tiim on see Leuen, aga vaata, sõjas on kõik vahendid lubatud. Ja absoluutselt, et aga meil endalgi täna käis see mäng väga üles alla, et saime ajakirjanike tribüünilt vaadata seda mängu, et kogemus omaette. Ja tunnistame ausalt üles, et korra läksime ka valesse kohta, kui õnneks abivalmid Genti töötajad aitasid meid. Ja loodetavasti aitab meid ka Maksim avastada rohkem tema elu, Genti elu, Genti FC klubi siis elu ja me teeme väikse puhkepausi, magame, puhkame ja jätkame oma teekonda. Väike paus, jääge meiega ja jätkame. No tere, hallo, Esse Bert Aidiger. Tere, mul nii ilusaid sõnu ei ole, aga tervist. Tere, tulge sisse. No lõpuks oleme õiges kodus, õige jalgpallari kodus. See on meie projekti esimene kord üldse ja Maksim näitab meile kohe korterit, okei? Jah. Tavai. Lähme siin kohe kõige tähtsam osa, ma arvan, kus magame. Siin käib taastumine. Kuidas see rajoon üldse, kus sa elad, on see rahulik rajoon? Ja, väga rahulik. Ma ütleks siin Gentis ei ole nagu seal Antwerp või Brasov siin üsna rahulik.
ja see on tegelikult kõige tähtsam. Siin me lihtsalt puhkame, vaatame telekat, PlayStation asju ja siin võib-olla isegi veel tähtsam, siin me sööme ja see on ka väga tähtis taastumise jaoks ja elu naudimiseks, hea toit. No me hakkame sind nüüd küsitlema, kui tohib, eks? Muidugi. Kõigepealt, kui sa juba kööki meile näitad, kui palju sa ise süüa teed? Ütlen ausalt? Ei valeta muidugi ausalt. Üldse ei tee, ainult kui üks olen siin, muidu Kelly mu naine teeb. Seega, kui sa üksi teed selle juustuviilu ikkagi leivale oskad panna? No põhimõtteliselt jah, või tellin. Aga ei, no tavaliselt jah, naine teeb sööki. Okay. Aga nüüd Belgiasse kolides on siis kuidagi toitumise armselt muutunud ka, et paned ikka hommikul mängupäeval putru ja spordimehe toitu või tuleb Belgia vaflid mängu? Mõnda ei tule. Vaflid ei söö nii palju, putru ka, ma ei tea. Ei ole fänn, kunagi pole putru saanud nii. Ma ütleks, tavaline päev me sööme seal kampusel ja siis mängupäeval on tavaliselt siuksed wrapid, avokado, asju. Niimoodi. Ei no mis viga on elada, vaata, klubi teeb süüa, klubi pakub kõike, et okei. Selline provokatiivne küsimus, kui ma külmkapi avan, kas seal leiab mõne õlle või midagi? Ei, kindlasti. Ma ei joo. Kindlasti leiab või? Okay. Siin palju ei ole tegelikult. Lihtsalt salvestame ära, 2 avokadot, siin on kala, siin on võid. Okei, sa oled igav, sa oled liiga tervislik. Ma pakun, et see avokado on vaata klubi kokalt laenatud, et ikkagi saaks nagu kõige teha. Jah, et teadsime, nad teadsid, et me tuleme järelikult. No pärast lähme rõdule, vaatame, mis seal on. Aga ütleme, jalgpallifännid tahavad ju kindlasti teada, et me saame teada, et sina väga õlut ei joo, aga ütleme, et Belgia õlled on ikkagi maailmakuulsad, et ma ei tea, oskad midagi kommenteerida ka Belgia õllede kohta? Ei oska, ma üldse ei joo. Ega elu ega midagi, seega alkoholi kohta... Su klubikaaslased tarbivad või? Nagu pärast mängu taastumine, ma ei tea. Päris mitmed, nagu Karol Mets ju ka rääkinud, et Saksamaal võetakse. Kindlasti ma arvan, aga meil ei ole seda kultuuri, et nagu riietusruumis või midagi. Okay. Ma arvan kindlasti, kui mingi suur võit, siis nad kodus või kuskil pubis kindlasti jah. Järelikult liiga vähe võitnud veel, et muidu Kesk-Euroopas, kui midagi tähistada on, siis ikka tähistatakse seda ikkagi ilusti, et kus on ikkagi õlled ja jutud mängus. No loodame hooaja lõpus on mida tähistada. Kuidas siis elada on siin, et kui sa võrdleksid võib-olla mõne Eesti linnaga või üldse oma varasemate elukogemustega, et mida sa üldse nagu, me teame, et siin on palju jalgrattaid, palju noori, palju sukest meelelahutust, arhitektuur, keskajaline arhitektuur, et mida sa ise välja tooksid veel Gendi puhul, et mis seda linna nagu iseloomustab? Ma arvan, et kui niimoodi võrrelda, ma ise olen muidu Tartust pärit, et Tartuga võrreldes inimesed on nagu, nad oskavad niisugust elu nautida ja neil on niisugune, et kui on tööpäev saab ikkagi läbi, siis on kohvikusse, restorani minek, aperolid ja kui päike on välja, siis inimesed on ikkagi terrassidel ja ma arvan, et see nagu õhustik on veits vabam ja kuna ma ise nagu hollandi keele või selle Belgia nii-öelda kohalikega nii väga ei puutu kokku, siis nagu minu suhtlusringkond ikkagi pigem nagu rahvusvaheline, siis siin on väga palju rahvusvahelisi inimesi ja et sihuke täiesti teine meeleolu või sihuke vibe kui näiteks Tartust, kui Tartuga võrrelda. Aga kui sa seda suurust võrdled, Tartust pärit, meil on väga hea võrrelda, me tegelikult teel siia natuke omavahel võrdlesimegi seda Tartuga, et kas sa tunnetad, et see on siis 1,5 korda suurem nagu ta on või sulle ei tundu nii? Ma arvan, et kuna nii-öelda linn enamjaolt on ikkagi koondunud kõik siia keskele, siis nii-öelda liikumine ja kõik asjad on nagu nii lähedal, nagu ka Tartus põhimõtteliselt, aga siin ongi, et sa liigud rattaga ringi, ühest kohast teise on nagu 7 minutit maksimaalselt, et see on nagu väga mugav ja mõnus ja... Kas sul on endal ka ratas? Ei ole, katki läks. Kuidas üldse Gendis kohanenud oled, et augustist saati oled siis uues riigis, uues linnas, et millised senised muljed on? Just nagu linnaolust ja elust siin? Ma ütleks päris hea, et Gent on siuke rahulik linn, ei ole väga palju mida teha, selles mõttes klubisi pole ja ma ise ei käi ka.
ja kõik on head poed, hea linn, head inimesed, väga rahulik. Aga kui sa võrdled mõne Eesti linnaga, näiteks Tartuga, kas sa saad Tartuga seda võrrelda? Tartu on ka ülikooli linn, sa ütlesid, et Kent nagu... Ma arvan väga sarnane selles mõttes, et palju noori ja on siuke, ma ei taha midagi Tartus rääkida, aga Tallinn on suurem kui Tartu, eks ole, et siin on sama nagu Gent on hea linn, väga rahulik ja sul on nagu naabrid nagu Antwerp, Brussels, et kui tahad midagi nagu, ütleme nagu erilist teha, siis võid sinna minna, nagu sama Tartus, Tallinnas äkki. Mängujärgne päev, Max, päris ausalt, nagu millised on muljed, mõtted ja emotsioonid pärast mängu? No kui olla aus, siis ma arvan, neil oli väga halb mäng meie poolt. Et ma ei tea, kas või sellepärast, et lihtsalt meil selle vastasega see aasta nagu raske, sest seal võõrsil kaotasime ka 4-0. 7-1 kahe mänguga kaotasid neil, jah? Ja, kui tegelikult tabelis oleme nagu palju paremas olukorras kui nemad. Aga no ma ei tea, kas või nende mänguplaan on hea või meie polnud valmis, raske öelda. Ma küsin su käest sellist asja, et mina, nii palju kui ma jälgin, mulle tundub, et te mängite muidu 3 keskkaitsega ja Helle alustasite nagu 2 keskkaitsega, kas see oli nagu mingi erandkord või? Meil on nii, et vana treeneriga olime 3 taga, nüüd oleme nagu 4 kaitsega, et 2 keskkaitset ja 2 äärekaitset. Aga meil on nii, et see parem kaitsja on ka selline, et ta võib keskkaitset mängima. Et kui on vaja 3, siis tema nagu liigub veits keskele. Okei, nii et see on selline uued peatreeneri asi siis rohkem? Jah. Aga millised üldse muidu mängujärgsed nagu emotsioonid olid selles mõttes, et küljetribüün läks juba nagu natuke enne viimased lisaminutid minema, kuna mängul tuli palju. Aga vaatasin, et ultrad ikkagi pigem võtsid teid nagu positiivselt vastu ja andsid edasiseks nagu energiat ja hoogu juurde, et järgmised mängud on ees. Ja, seda oli rõõm näha, et siin pigem hea atmosfäär, nagu isegi kui kaotame nagu eile, nad ikka toetavad lõpuni, muidu mõned inimesed lähevad ära, mis teha. Sa rääkisid meile siin kaadriväliselt, et sa vahepeal elasid natuke ka siin hotellis, et räägi mulle see aeg veits läbi, et kuidas see toimis üldse? Mitte natukene, elasin seal isegi rohkem kui 2 kuud. Ütleme lihtsalt, et võib-olla kaamera otsa ei näe, et siin kõrval on staadion, see on reaalselt nagu 20 meetrit jalgpallistaadionist. On see hotell, et kuidas nii juhtus ja mis sellest sai? Siin on kogu aeg nii, et näiteks meil on praegu uued mängijad, kõik elavad seal, neil on klubil ja sellel hotellil neil on nagu kokkulepe, et kui meil uued mängijad tulevad, siis nagu nende jaoks on kogu aeg ruum olemas. Ja mul, tavaliselt nad elavad seal 2 nädalat, 3 nädalat, ma elasin seal 2 kuud, isegi veits rohkem. Aga ülihea hotell, selles mõttes nagu head kohad, kus süüa saab. Võib-olla sellepärast ma olingi seal 2 kuud. Võib-olla sellepärast sa leidnudki seda õiget korterit enda jaoks, latt oli nii kõrgel. Ongi nii mõnus ka, et oled siin hotellis ja siis kohe nagu staadion, kui mäng, siis kõnnid 2 minutiga. Hea koht. Üks huvitav asi ka veel, et selle staadioni sees on toidupood. See on küll reaalselt minu jaoks esimene kord, kui mina näen oma silmadega sellist asja, et mul on selles osas selline küsimus, et kas inimesed tunnevad siin tänaval ära, kui sa lähed poodi näiteks, ostad, ma ei tea, piima või kookosjooki või mis iganes sa ostad, et kas inimesed tunnevad sind ära, tulevad su juurde või sa jääd pigem selliseks anonüümseks või kuidas? Sõltub. Mõnikord sa näed, et nad tunnevad ära, aga nagu nad ei tule. Et pigem niimoodi, jah. Et eriti nagu hotellis kindlasti, kui ma tulen 2 kuuga seal, kõik teavad mind. Siin pigem ma arvan, sest tavaliselt ma poes nagu ma lihtsalt tulen niimoodi, teen kõik kiiresti ära ja ma lähen ära, et ma ei tea, kas nad tuttavad nii, aga mõnikord jah. Kui me praegu eksperimenti teeks, me ei hakka seda eksperimenti tegema, et kui me läheks sinna poodi niimoodi sinuga praegu ilma kaameratata, on ju, et ei oleks kahtlust, siis ilmselt pigem mitte, jah. Aga vaata, see korter on ikkagi, siin mõni detail on veel nagu natuke nii-öelda sisustamata, et see on suhteliselt uus,
et räägi see lugu nii palju, kui sa saad, et kuidas sa selle said, sest et sa ütlesid, et te alles kolisite mõni nädal tagasi siia. Ja ei veits rohkem, aga no jah, veits asju meil on vaja veel seal akna peale panna, et nagu sa rääkisid, et ei kuule, naabri, ära seda akent küll kata, seal on kuld. Peaks, teeme sama nagu siin ja ei, Gentis on lihtsalt väga raske leida, kas või rentida või midagi. Seega meil oli seal palju probleemi, leidsime ühe, elasime seal 3 nädalat, saime aru, et see pole võimalik. Tulime siia ja sellega meil vedas, et oli nii, see oli kas või, ma ei tea, septembris, ei, see oli juba november või midagi, siis elasime veel seal. Sõitsime, kas või Kelly sõitis mängule ja üks tüdrukus ütles, et lase ma vaatan lihtsalt seal, ma ei tea, GV24 teed nagu Belgia oma. Siis ta tegi lahti ja kohe esimene, ma ei tea, kas panid 1 minut tagasi pandi selle korteri nagu, siis kohe kirjutasime ja vedas, et saime esimesena vaatasime ja siis ma kuidagi mainisin, et või see naine küsis, kas millega sa tegeled, nagu ma ütlesin, ma mängin Gentis ja siis ta, tead niimoodi nagu... Usaldusväärne inimene ikkagi. Ja et tuli välja, et kas või see naise poeg või naise mees on nagu Genti fänn ja siis kuidagi selle tõttu oli väga kiire, nagu nädala pärast juba tulime siia. Mõnikord vaata üks särk, üks matchborn särk parandada ja kiirendada seda protsessi. No kui palju rikkam sa mees oled nüüd, et kolisid siis Belgiasse Šveitsi asemel, et ma su kuu palgasummat ei taha teada saada, aga kindlasti raha jääb kätte rohkem? Rohkem jah, lihtsalt ma ütleks, et elu on odavam, korteri eest maksame 2 korda vähem, isegi rohkem kui 2 korda ja veits suurem palka kui Šveitsis oli. Kui Belgias ei oleks 50% seda... No tulumaks on. Ja, siis oleks veel parem, aga noh. Üks asi, mis alati Eestis huvitab veel on raha, et kui palju või kui palju odavam on Gentis elada võrreldes näiteks Tartuga? Ma arvan, et see nii-öelda eluolu on Tartuga võrreldes parem. Kindlasti palgad on kõrgemad ja ma ütleks, et toidupoe hinnad on suhteliselt sama nagu on Eestis, võib-olla isegi kohati odavamad, sest poodides tihtipeale on niimoodi, et osta 1, saa 2 tükki tasuta, et hulgimüük põhimõtteliselt ka tavatoidupoodides. Üürihinnad on jah kõrgemad, aga üliõpilaste seas ka inimesed jagavad kortereid, ehk siis ongi nii-öelda kooselu. Oskad sa öelda, palju see, ma ei tea, sa jagad mingisugune 2-toaline, 3-toaline korter, kui palju see üür võiks olla? No ma jagan 3-toalist korterit, mis asub kohe siin kesklinnas ja ma maksan 500 € kuus. Ainult sina enda osa? Jah, ainult mina enda osa, aga see on siis kõik kommunaalid sisse arvestatud ja nii. Puhtjuhuslikult sattusime siis treeningbaasi, suurepärane see on. Oled sa sina, Maarjo, käinud kunagi mõne suurklubi treeningbaasis, välja arvatud Valladolid? No, ütleme, Nõmme Kalju treeningbaasi olen näinud, aga sellega minu kogemused piirduvad hetkel. Kui ma tulin, ma alguses mõtlesin, et see on meie põhiväljak, kuigi tegelikult see on selline, kus me suvel teeme pre-season, tapame ära, kuna nad valmistuvad seda väljakut. Ja siis, kui talv algab, siis me proovime rohkem siin. Aga see väljak on hea, et seal on see heating, et kui Belgias ei ole nii palju lumi ja asju, aga kui on, siis siit saab veits rohkem treenida. Aga minu jaoks see väljak nagu on halvem kui see, sest võite näha, et see quality ei ole nii hea praegu. Täna oli nagu mängujärgne trenn, mis te tegite? Kas te käisid üldse väljakul või sa olid ainult kuskil gymmis, tegid taastumist? Meil oli nii, et need, kes mängivad, neil on taastav trenn, see tähendab, et näiteks tegelikult tavaliselt meil on nii, et me tuleme hommikusöök, siis meil tuleb koosolek. Aga tavaliselt täna nad tegid teistmoodi, et meil oli hommikusöök, siis veits vaba aja, siis meil oli taastav trenn, teistel oli siin treening,
siis pärast meil oli koosolek väga pikk, just lõppes. Ma eeldan, et see on seotud teie tulemusega. Ja ma arvan, see koosolek pidi olema pikk, et asju, mis treener rääkis, need on need asjad, mis oli vaja öelda. Et no see on arusaadav, jah? Ja ma arvan, et mitte ainult selle mängu pärast, et see koosolek pidi juhtuma. Ja nüüd meil oli lõunasöök ja nüüd võime näha, et peaaegu kõik juba lähevad koju. Aga no tavaliselt ma jääks veel kas või jõusaali või sauna, icebath, neid asju teha. Siin me sõidame praegu sinu autoga, siis küll roolis ei ole. Miks sa roolis ei ole muidu? Lubasi pole. Pole lube veel? Ei ole. Sa teed või ei tee? Kuule, mul kõik küsivad. Mul oli nii, et ma läksin Eestist Inglismaale, kui olin 17. Et põhimõtteliselt, kui see vanus, kui kõik hakkavad nagu tegelema sellega. Ma ei jõudnud enne. Siis kui ma Inglismaale jõudsin, mul oli veel kool, jalgpall. No lisaks on Inglismaal veel see, et seal on liiklus teistpidi. Ja, see oli ka. Ja lisaks Karl Jakobeino näitel teame, et see võib ka isegi Eestis nagu probleeme valmistada, kui sul on välismaal omandatud juhiload. Ja, et Inglismaal ei teinud, siis kui ma just tahtsin seal Inglismaal alustada, ma läksin Šveitsi. Šveitsis oli nii, et ma ei teadnud, kas ma hakkan Eestis ära tegema neid, kui suvel tulen või seal. Põhimõtteliselt Šveitsis ei teinud. Just kui ma tahtsin ausalt, ma tahtsin Šveitsi alustada. Iga suvi oli nii, et nagu ma tahan alustada, aga esimene suvi ma peaaegu läksin Prantsusmaale, seega ma ei teadnud, kui ma maksan ära ja siis lähen ära, siis nagu miks ma maksan siis. Siis teine suvi ma läksin ära, et tead, mis me siit välja loeme? Ja nüüd ma olen siin Belgias. Me loeme siit välja, et kui sa hakkad Belgias lube tegema, siis on oodata üleminekut. Genti üleminek. See üleminek toimus üldse kiiresti. Kas sellel hetkel olid sul laual veel mingid pakkumised või ei olnud? Olid. Mul oli isegi kõne klubiga, aga no ma juba nagu enne kõnet ma teadsin, et ma ei lähe pigem üle sinna. See oli Chicago Fire äkki. Keegi MLS-ist. Mul lihtsalt oli huvitav, nagu, mis nad võivad pakkuda, mis tingimused seal on nagu treeningkompleksi mõttes. Ja see oli nagu ebareaalne tegelikult. Mitte leping ja asju, aga need facilities, mis neil on. Tingimused, jah? Ülihead, nagu ülihead. Ja, aga nagu ma teadsin peas, et pigem ma jään Šveitsis, sest tol ajal, kui ma nendega rääkisin, Genti veel polnud nagu laua peal. Seega ma teadsin, et ma lihtsalt tutvustan ennast nagu MLS-iga, aga ma ei lähe sinna. Ja siis kui Gent tuli ja juhtus väga kiiresti, et huvitav, et meil oli mäng laupäeval, siis veel pärast mängu ma ei teadnud, mis juhtub. Siis järgmine päev meil oli taastav treening pühapäeval, ikka ei teadnud. Ja siis samal päeval, pühapäeval kell 4 ma olin juba lennujaamas, et nii kiiresti kõik juhtus. Ühesõnaga paari tunniga, kas sa, vaata, Karl Jakobeino ütles, et Valladolidid otsustas ühe õhtusöögiga põhimõtteliselt, et ta läheb, et kui kiiresti sa siis otsustasid, kui see... Ühe hommikusöögi. Ei no, mul oli nii, et ma teadsin, et see pigem juhtub, aga me ei teadnud, sest seal oli klubide vahelised, et kui palju Gent on valmis maksma, kui palju tahab Grasshoppers ja ma teadsin, et pigem ma teen seda üleminekut, aga ma ei teadnud millal, sest minu agent ütles, et ma arvan, teisipäeval kõik saab nagu tehtud ja siis ta räägib mulle seda. Ma mõtlen, okei, nagu veel veits aega on. Ja siis, ma ei tea, 10 minuti pärast tema helistab, kõik on kokku lepitud, treener tahab, et sa homme treenid nagu, et pidin kohe lendama. Et mul oli nii, et ma pühapäeval mõned tiimikaaslased juba läksid koju nagu minu hea sõber Koreast, ta oli autos,
ma kuulen seda, ma jooksen nagu, et öelda head aega, et oli nii kiiresti nagu, siis ma tulen koju ja ütlen naisele, et mul on 1 tund, et pakkida ja siis ma pean lennujaama minema. Miks sa selle särgi just panid sellega meie tulekuks? Ei, see ei ole midagi erilist, lihtsalt mul... Saad aru, inimesed juba tekitavad seoseid, saad aru, Delfi juba kirjutab artikli, et Maksim Baskotšili tuba, mis on Aston Villaga, et miks, kus sa selle särgi said üldse? Mul vedas, et minu agent on Rodgersi agent ka ja siis ma palusin temalt, et kas on võimalik match worn, siis ta ütles ja muidugi ja ma ei tea, 2 nädalat tagasi sain kätte. Ma mõtlesin, miks mitte selja panna. Aga kuidas sellega üldse on, et kui mängijad on sama agentuuri all, kas nagu nende mängijate vahel on ka omavahel mingi suhtlus nagu rohkem kui mingite muude mängijatega või see nagu ei puutu väga asjasse? Ma arvan, see sõltub, kui ma oleksin samal tasemel nagu Rodgers, siis võib olla jah, midagi, et teeme samaid inimesi, aga ma arvan, tema on praegu nii teisel levelil nagu, et mina temaga ei suhtle. Aga on sinu agentuuris veel mõni mängija, mõni tuntum mängija, keda võib-olla Eesti jalgpallisõber ka teab, on näinud telekast, võib-olla isegi koha peal vaatamas käinud? Ma ei usu, sest meil see agentuur, kus ma olen, see ei ole nagu väga suur, see on siuke nagu kodune, mis saab asju teha, aga see ei ole nagu siuke üli suur või famous, jah. Pole hullu, 2 aasta pärast Rodgers kirjutab ise sulle, et kas ta saab match warni särgi. Loodame. Mul on üks praktiline küsimus, ma olen alati tahtnud neid torbikuid katsuda. Mis värvi, Maarjo, mis on parim värv? No sinine loomulikult. Ei, sinine, punane. Aga sa pead ründama. Nagu et see on siis, küsime, meil on ikkagi Eesti koondislane, kes hakkab mängima vastu Nõmme Kalju mängijad endist, David Promist, varsti on teil mäng. Tegelikult varsti ei ole, ta mängis ära vist. Vahet ei ole. 2 korda mängis. Vahet ei ole. 2 mängu tuleb veel loodetavasti. Kuidas sul on ülesanne hoida nurgalöökide ajal David Promist, kes on, või Promis David, kuidas iganes keegi ütleb? Ei paneme, et ei kukuks. Jah, no jah, ma tegelikult tahtsin hoida lihtsalt, sõber. Aga kuidas nagu, seal on värav, kuidas kas sa nagu hoiatad tagant eest või kuidas näita inimestele, kuidas kaitsmine käib? Kui ma teaks, tema vastu on väga raske, sest ta lihtsalt nii tugev nagu. Ja see ka sõltub, sest Union nad teevad nagu, tegelikult kui sa nende vastu mängid, siis muidugi ta on ohtlik, aga neil on veel nagu ohtlikum mängijad. Neil on seal, põhimõtteliselt neil on 3 keskkaitset, üks on McAllisteri vend, kes ei ole pikk, aga ta on süke nagu hull mees. Ja 2 vende, kes on, ma ei tea, 2 meetrit. Ja nemad on nagu sest minu esimene mäng üldse, me kaotasime 3-2 ja nemad lõid 3 väravat nurgalöögis. Ja täpselt sama. Pikk pall tagaposti, toodi tagasi löök. Ja seal lihtsalt, ja sa pead kuidagi hakkama saama, kas või kui ta hakkab jooksma, siis sa blokid teda. Aga mängus sama keegi blokib sind, et see on üliraske. Ja jälle eile meile löödi ka nurgalöögid, et see nii lihtne ei ole tegelikult. Aga lihtsalt pead proovima, ma ei tea, kui see on proovid niimoodi, muidu ei saa, jah. Palju sa üldse kodus pead venitama, ma ei tea, ennast rullima, tegelema endaga, palju sa nagu just kodus harjutusi teed? No päris tihti tegelikult, et jah, see on, ma arvan, väga tähtis. Kas on see tasakaalu mingi harjutus? Jah. See on hüppeliige see jaoks? Jah, ongi, see põhifookus ongi hüppeliige, et mul oli see Itaalia mängu pärast palju probleemi hüppeliigega ja siis leidsin selle, tegelen sellega, neid asju kõik teavad, kummilind, süksed basics, jah. Aga see hüppeliige, see element on siis füüsio poolt soovitatud või see on sul mingi enda looming, et kuidas nagu paremini seda kohta tugevamaks saada? Kuule, see on pigem nagu mul on oma nagu füüsio olemas. Klubis on olemas, mul on oma füüsio
Inglismaalt ja siis veel füsio siin, kelle juurde ma käin. Klubi poolt see ei ole soovitus, nagu mina ise otsustasin. Sul on nagu eraldi, sa ostad teenust lausa mingitelt füsiot? Ja, mina ise maksan, mul on füsiot, kelle juurde ma käin, kui mingi vigastus või midagi või see nädal ma käisin 2 korda seal ja see on siuke Knokes on, ma ei tea, 40 minutit sõit, et jah, kas või neelu teha, no mina käin põhimõtteliselt, et neelad teha ja siuke taastumine ja siis näiteks päev enne mängu kogu aeg tuleb massöör, et no sa ikkagi korralik, vana saad 23-24 on ju, et juba praegu pead nii palju enda nagu kehaga vaeva nägema ja valmistada. Kas on selle jaoks, sellepärast, et sa oled nagu arvad, et võid vigastada saada või sa ennetad, et karjäär oleks pikem? Jah, ma arvan mõlemad ja see on lihtsalt minu peas on, ma tunnen hästi, et ma tean, et ma tegin kõik näiteks selleks, et meil, ma ei tea, laupäeval on mäng ja siis ma tean, et ma käisin teisipäev, neljapäev ma käisin füsio juures, reedel oli massöör, ma treenisin hästi, tasumine on hea, nagu magan hästi ja siis see kõik annab nagu neid protsendid, et olla kindel nagu platsi peal. Aga on sul veel keegi tiimis, et noh, sul kindlasti on agent olemas, sul on füsio, on sul võib-olla mingi spordipsühholoog või on keegi, mõned inimesed veel, kes nagu personaalselt sinu kasutada, et sa saaksid paremaks jalgpalluriks? Psühholoog mul on olemas, aga ma ei kasuta teda nagu regulaarselt. Mul oli seal Šveitsis, ma kasutasin rohkem, sest seal oli nagu siuke raskem periood. Terve see aeg meil oli seal raske periood nagu 2 aastat. Seal kasutasin rohkem, siin ma arvan nii, et kui kõik on hästi, siis ma pigem tahan leida nagu rahu enda sees ise, et pärast, kui näiteks mul elus ei ole seda võimalust psühholoogi kasutada, siis ma pean ise hakkama saama nagu. Põhimõtteliselt siin klubis on nii, et kui ma lepingu tegin ära, siin oli nii, et klubi poolt tasuta auto, et neil on see sponsor või partner Opel, et nad andsid ülihea auto, väga mugav, siuke pere jaoks, pereauto. No, ma kiidan ka, et siin 2 suurt jummi mahuvad ka su kõrvuti, et sellega vedas praegu. Aga kuidas, no sinu käest on nagu raske küsida liikluse kohta, et sa ei sõida, aga kuidas sulle tundub, et on siin inimesed nagu rahulikumad autoroolis kui Eestis või ei ole? Ei, ma ütleks, jah, eriti pärast Inglismaad. Šveitsis oli ka päris rahulik, siin ka kõige hullem oli Inglismaal, ja. Et seal isegi eriti kui sa ei ole autos või lihtsalt kõnnid, siis on veel ohtlikum. No siin Gennis pigem sõidetakse nagu rohkem jalgrattaga, et see siin on teine probleem. Kui sina oled autoga, siis pead kogu aeg olema valmis, et kuskilt paremalt või vasakult või selle tagant mingi jalgratas tuleb. Võite näidata, need on minibussid, mis toovad kas või noori mängijaid või mängijaid, kellel pole lubasi, nagu mina näiteks. Sa sõidad süksega trenni või? Ma sõitsin varem, jah. Nüüd meil on auto. Klubi töötaja siis on selleks nagu spetsiaalselt palgatud, jah? Ja neid on päris palju tegelikult. Neid on, ma ütleks, 5 või 6 inimest. See on nagu hotellitransfer, et kindlatel inimestel on kindlad ülesanded. See on mõnus, et kas või, ma ei tea, iga hommik. No seal, kus ma elas veel üks mängija, siis nad korjavad meid ja me läheme trenni. Paljudel trennis on seda, et jalg jala vastu, luu vastu? On palju. No meil on, ma arvan, igas võistkonnas on paar vendi, kes nagu kõik teavad, et see vend on nagu hull. Et ei ole mõtet nagu nii lennata näiteks. Meil on ka paar vendi nii, et sa lihtsalt teed, et kui sa kuuled, ai kurat, siis pöörad, sa teed, et kas või see mees maas või see mees tegi midagi, et keegi oleks maas nagu. Et ja päris palju. Aga sinu vastu oli see kuidagi algul rohkem, kui sa tulid siia klubisse, et hakkas selline mängijate-poolne töötlemine ka pihta või see kuidagi ikkagi ei olnud nagu sellise kujul, et just nagu uus mängija, et vaatame, mis puust ta tehtud on? Ei,
vist ei olnud, võib-olla ma ei pannud tähele, aga ei, nii ei ole, et nagu nad meelega panevad. Lihtsalt kui tuleb mingi 50-50 ja siis see vend on seal, siis sa tead, et keegi saab... No, sa ütleme, see on jalgpallimängu osa, paratamatult, et ega päris mängust sa ei saa ju seda. Minu jaoks see on nagu hea, et kui sa seda trennis ei tee, siis mängu seda ka ei ole. Seega see on okei. Aga räägigi võib-olla natuke sellest vaimsest erinevusest, et Šveitsis sa mängisid küll nagu ajalooliselt suures klubis, kes pidi võitlema püsimehemise nimel. Praegu sa oled ikkagi Belgias tiimis, kes tahab ikkagi mängida, ütleme, võidelda nagu top-kohtade nimel ja jõuda Euroopasse mängida medalitele. Et räägi, mismoodi see nagu vaimselt ja üldse nagu mängijana mõjutab need erinevad rollid, et see on ikkagi päris erinev jalgpall. Ja nagu ma ütleks, et ma isegi ei tea, kus surve on nagu rohkem, sest seal oli siuke negatiivne surve, et ei taha langeda, jälle kaotame ja asju. Siin on teistmoodi, nagu meil ei tohi kaotada ja me peame võitma. Ja kindlasti nagu jalgpallurina see teine surve on palju parem. Aga ma ei tea, kas on tegelikult minu jaoks see teine surve on üsna raskem sellega nagu hakkama saama tegelikult. Sest siin sa pead performida, tead, et sul ei ole seda, et no kui me juba kaotasime 4 mängu järjest, siis see 5. mäng, okei, kaotame ka nagu. Meil oli Šveitsis, ma nägin, et mõned poisid seal mõtlevad, no kurat, me niikuinii kaotame, niikuinii nagu oleme viimased, siis mis vahe on? Siin on nagu teistmoodi, sa pead veel rohkem nagu ennast motiveerida, et isegi üks kaotus on nagu meie jaoks väga halb. Et meil olid seal head mängud ja siis me kaotame mingi 4-0. Et see siin Gentis nii ei saa. Teil hooaja keskel siis treener vahetus ja mitte selle tõttu, et tulemused oleks olnud väga kehvad, vaid ta sai nagu suurema pakkumise. Ja noh, samamoodi oli ka Sancho Iloosiselelt, kelle treener nagu lahkus hooaja keskel. Et on see Belgias kuidagi tavaline, et justkui treener alustab võistkonnaga hooaega, aga teda ei vallandata, vaid ta liigub kuskile mujale klubisse ja kuidas see nagu üldse siin vastu võeti? Ja see oli nagu keegi ei oodanud seda, et see oli nii, et meil oli mäng Unioni vastu, kus me tegime väga head tööd, pidime võitma, mängisime 1-1, siis meil oli vabapäev ja ma läksin kelliga kesklinna lihtsalt jalutama, ma tulen koju, ma vaatan mu sõber saadab Club Brugge, säkis nende coach'id. Ma mõtlen, no okei. Ma vastasin, no ja võib juhtuda. Siis ta räägib mulle nagu loe, mis nad kirjutasid. Siis see manager läks ära, tema asendab Ivan Leko. Ma mõtlen, see on minu treener nagu. Ja ma sain teada Instagramist. Siis ma helistan igad mängijad, sa nägid. Ja siis järgmine päev me tuleme sisse. Ja see lõppkokkuvõttes meie omanik sai teada, et meie treener lahkub. Oli nii, et meie treener helistab, ütleb talle, et no nii ja naa. Ja siis 2 minuti pärast nad panevad seda posti. Et põhimõtteliselt ainult meie president, meie omanik, ei ole isegi president, meie omanik sai teada 2 minutit enne, kõik teised mängijad, ma ei tea, direktorid sai teada Instagramis nagu, et meil treener lahkus. Eriti kui see juhtus, ma peas nagu, ma ei teadnud, mis mõelda nagu, et sest ühelt poolt ta tegi, mis ta tegi, teiselt poolt see inimene tõi mind nagu Belgiasse ja see inimene andis mulle nii palju enesekindlust, ta aitas mind väga palju ja isegi praegu ma ei tea, mis ma mõtlen temast. Kuna ta eesnimi on Ivan, siis sa võiksid andestada ja edasi liikuda oma eluga. Aga noh, Euroopa jalgpallis üldse räägitakse palju sellest, et mängijad on ülekoormatud ja mänge on liiga palju, et kuidas sina hindad, et sa pole veel küll seda Belgia nagu täishooaega kaasa teinud, aga et mis see nagu optimaalne mängude arv üldse põhimängijal võiks olla hooaja peale, et kas see nagu 40 mängu juba liigast tuleb nagu liiga palju, et paneme sinna karikad ja võib-olla euromängud ka juurde nendele võistkondadele mängijatele, kellel on, et kuidas sa nagu seda üldse hindad ja mõtled, et veel noore mängijana, et võib-olla see keha peab rohkem vastu, aga kindlasti saad jalgpalliga suhelt ka, et kuidas nagu see mängude arv siis mängijad mõjutab? Ja raske öelda. Muidu oleks kergem, kui ma teeks nagu terve hooaja Belgias siin. Aga muidu
ma arvan, kui sa mängid ainult liigad ja ma ei tea, karikad, mängid veid seal grupis ja siis play-offis kaotad, ma arvan, see on okei. Aga kui sa oled nagu Union, Bruges, Anderlecht, Genk, kes mängivad ka Euroopas, siis see on juba nagu probleem, sest sul tuleb, ma ei tea, liiga laupäeval, teisipäeval Euroopa ja kohe kas või reede, laupäev või pühapäev veel üks mäng. Et põhimõtteliselt 3 mängu nädalas. See on üliraske, ma arvan. Aga kas sa oled seda usku, et parim arenguetapp on mäng või tegelikult selle töö tehakse ikkagi ära trennis? Et mängijad areneks ka lisaks sportlikele tulemustele? Sõltub. Ma arvan, näiteks mul Inglismaal tegelt ma ei ole üldse nii palju mänginud, kuigi minu areng Inglismaal oli nii suur selle tõttu, et meil need treenid olid meil nii head ja eriti kui sa esindusmeeskonnaga treenid, siis see on täiesti teistsugune level. Et võib nii vaadata, aga samas nagu kui sa oled juba ütleme 20, 21, 22, 23, siis sa kindlasti pead mängima nagu, kui sa ei saa hakkama ainult sellega, et sa treenid nagu, sest treening on üks ja mäng on täiesti teistsugune nagu. Et ma arvan, sõltub vanusest ja sõltub, mis olukord sul on nagu. Kas me oleme õiges kohas, kui me oleme Genti mängija ja me tahame sisse saada? Ja. Meie tavaliselt jõuame siit autoga, siis siin ootab bussi ja siit juba sõidame treeningkompleksile. Seal sööme, koosolekud asjad, siis tuleme siia samasse tagasi ja siin, kus see suur A, lähme riietusruumi. Et see on selle episoodi eripära on see, et me edasi siit ei lähe, on ju. Et ma küsin sellise traditsioonilise küsimuse, et mängu kellaaeg, kui palju see sind üldse mõjutab? Ja Belgias on need kellaajad väga erinevad, näiteks Bundesliigas on mängude kellaajad suhteliselt samad, aga Belgias sul võib mäng hakata 1:30, aga võib hakata ka kell 8 õhtul. Et kuidas sind see mõjutab ja mis aeg sul endale kõige rohkem meeldib? Sõltub jah, see tavaliselt varem on pühapäeval võib-olla isegi kell 1:30. See on minu jaoks liiga vara. Kui pühapäeval kell 4, mulle meeldib, et sa nagu jõuad valmistuda mänguks ja siis pärast mängu sul veel nagu terve õhtu vaba tegelikult. Ja kui süke reede, laupäev mäng, siis mulle meeldib 8:30. Nii et sulle meeldivad need õhtused rohkem? Ja. No kuule, tegelikult väike tähelepanek ka, et need väravad tulevad ka õhtustest mängudest. Lihtsalt see on võib-olla kokku sattumus antud juhul, aga võib-olla ei ole ka, on ju. Kuigi eile oli ka muidugi õhtune, aga see selleks. Mitte pühapäevane. Ega mitte pühapäevane. Aga kas treeningnädal ehitatakse ka sellest lähtuvalt üles, mis kell see mäng on, et keha oleks õigel ajal kõige paremas seisus? Meil ei ole. Ma tean, et mul sõber rääkis, et neil võistkonnas oli nii, et näiteks kui nad laupäeval mängivad kell 8, siis reedel treening ka kell 8. Meil nii ei ole. Kas Genti staadionis on midagi sellist, mida sa ei ole ei Šveitsis ega Inglismaale käistes näinud? Ja siin on, mis huvitav nagu, mis on tegelikult nagu tark selles mõttes, et kui näiteks praegu meil on mänge pole terve nädal ja siis nad rentivad need kõik ruumid ja põhimõtteliselt kõik praegu siin keegi töötab või mingid poed, seal on jõusaalid ja asju, et see on päris hea. Sinu kui mängija jaoks on kõik enam samad, mingid eraldi, ma ei tea, vidinaid asju, tehnoloogiat ei ole teistmoodi? Vist sama, lihtsalt mis me Šveitsis pole teinud, siin on see DEXA-skan, näitab su rasvaprotsenti. Seda Šveitsis me pole teinud. Aga meil on ka nii, et kui ma just tulin, ma tegin ühe korra, nagu uus mängija peab tegema. Ja siis, kui sul on see hea, sa rohkem ei tee, nagu ma tegin ainult ühe korra. Ja kui ei ole nii hea, siis sa teed nagu iga kuu või iga 2 kuud, siis nad saavad jälgida nagu kui palju sa sööd. Palju sul see rasvaprotsent on või kui palju jalgpalluril üldse rasvaprotsent on normaalne? Sõltub, ma ei tea, kui aus oli, sest mul oli nagu ülihea, mul oli
7,8%. Ma ei tea, kas see ongi nii või nad tegid mis... See on napilt parem kui Mariol, et see on... Ma mõtlesin, et see on nagu kolm meest nagu maailmas kandideerivad seal peal. Ronaldo, mina ja Maksim, et... Ei, no jah, et mul oli hea, seega ma rohkem pole teinud seda. Siin on meil, see on suke hotell, et siin saab, no võime vaadata läbi akna. Te olete nagu ööd veeta? No siin ja kas või kui meil mäng lõpeb hilja, siis igal mängil on suke tuba. Aga kas sellist asja ei ole, et ma tean, et Itaalias näiteks, et kui võistkond mängib väga halvasti, siis pannaksegi mängijad kuskile ühisesse treeningkeskusesse ja siis ööbitaksegi nädal aega enam, et enne kui tulemused paranevad. Siin ei ole. Võib-olla me ei ole veel nii halvasti mänginud äkki. See on ju söödu harjutamiseks päris hea. Seda ma kasutan päris palju. Ma ise olen natuke üllatunud, et ega ju Belgias on ka ikkagi miinuskraadid on jaanuar-detsember, et see väljak ikkagi juba siin veebruari keskel nagu nii heas korras on. No. See väljak ongi top, mulle meeldib, et isegi kui sa nii vaatad, no... Tead, vaatan need majad seal taga, tead, mis mulle meenutab Kotka staadioni tagumist. Kas mingid kuri naaber tuleb kõike oma palle tagasi nõudma, et... ja mitu korda trenni jooksul keegi... Siin on naabrid? Väga palju? Okay. Siin, seal ka. Need me tavaliselt see on juba, vaata, see on juba rohkem Promise Davidi nagu suurust, kuigi pikkus veel on puudu, aga laius on juba sealmaal. Et mõni, ütleme, naljamas võiks neid nukke teistmoodi nimetada, aga noh, need on nagu sellised... No siia saab sisse hüpata, noh. Need on nagu... Nad on päris rasked ka. Sellel on mingi kindel nimetus eesti keeles, aga ma ei suuda praegu nimetada või meenutada, mis selle nimi oli. Need on pigem nagu liski. Need on nagu taktikalise jaoks rohkem või müüri jaoks? Kui te panete mingid neid... Taktika jaoks me neid ei kasuta. Kasutame kas või... No kiiprid tihti kasutavad, et ma ei tea see, et nende treener viskab palli ja siis kiiper saab nagu selle peale kukkuda. Okay. Kas või karistuslöögid. Või tähendab nurgalöögid ja standardid. Kui tihti võib sind siis näha sinu kodus, kui keegi oleks kärbes su kodus, kas ta näeks sind diivanil tihti PlayStationit mängimas näiteks? Ja väga tihti. Ma ütleks, et kui trennis tuleme, siis sõltub mis päev, kas või ma kohe siin mingi, ma ei tea, 30-40 minutit ma niimoodi siuke väike näb või asju, siis pärast sööme ja siis ma arvan pärast seda terve õhtu kas või siin, seal või ma ei tea, aga nagu diivani juures, jah. Vaadake, kus inimene särab, et ütleme, et niimoodi peabki inimene oma hobidest rääkima. Kas sa mängid ainult FIFAt või mingit muid mänge või? Kuule, meil on tavaliselt nii sõbraga, kes Eestist, me alustame nii, et me alustame Battlefield, ma ei tea, no inimesed teavad, alustame Battlefield, siis kui see sõltub, kui hästi seal läheb. Kui me võidame palju, siis äkki lõpetame sellega. Kui me, ma ei tea, 2 mängu järjes kaotame täiega, siis me lähme siis FIFAt mängime ja mängime enda vahel. Kas Maksim Baskotši FIFAs on sinu nagu võistkonnas kaitses või on ründes või kus Baskotši mängib? Ma olen nõus, ta on mul tiimis, aga ta on pingi peal, sest meil need FIFA mängid ei ole nii sama, meil on seal... Panused on suured. Seal on suurem, ma ütleks isegi suurem, kui Šveitsis oli seal, ma ei saa, mul on seal Kellini ja Saliba. No ma mõnikord teisel poolel äkki panen enda siis, aga ei... Aga kumb on parem mänge, kas Maksim Baskotši diivanil, puldiga või videomängus? Kumbast on rohkem kasu? Kõige parim on platsi peal. Kuule, aga suke kiire küsimus sulle. 3 klubi, kus sa oled olnud, Gent, Zürichi Grasshopper ja Tottenham. Reasta need 3 ära selle võrra, et kus on kõige uhkem treeningbaas ja siis teine ja 3. Treeningbaas? Treeningbaas, just. No, okei, 3. Grasshoppers, teine siin ja noh... Esimene Tottenham. Kurat. Arsenali fännid hetkel lootsid, aga ei tulnud. Aga näita seda Power Hilli siis. No jah, seda... Seda paremat te hüppate siis, kui kaotate. Ei, Ivan, sina tee paremaks katsasin. Milleks sa veemine olen? Ei, ma võin hüpata. Need 2 me väga ei kasuta. Seda kasutame, seda ülivähe, aga mõnikord,
et lihtsalt joosta üles. Me rohkem kasutame seal, mis seal sees on nagu, et prepi jaoks. Aga võid proovida muidugi. Ei no ühe korra ma võin hüpata, aga kutsu korra kiirabi enne ära igaks juhuks. Ei no üles ma saan hüpata. Ühe korra, aga ma rohkem ei taha. Sest et ma tead, mul oli ka raske trenn eile ja ma... Ja nüüd vaadake, kust tulevad valged inimesed üles. Kuule, sellise tempoga sa saadki Liechtensteini 5. liigasse. No ütleme, selleks mul edasi saame juba. Palju sa jälgid Eesti jalgpalli, Eesti klubi jalgpalli? Ma ütleks, et ma vaatan igat mängu, aga hea on see, et mul seal palju sõpru ja siis kui sõbrad mängivad, siis ma kindlasti kas või terve mängu või poole või kas või highlightid pärast vaatan, et ikka jälgin. Ja oled kursis jah praegu? Ja. Et kas no, see... praegu ei, sest ei ole. Aga... Ma mõtlen nagu selles mõttes kursis, aga kas see, et sa olid nagu Floras, nagu tippklubidest olid Floraga seotud, see paneb sind rohkem nendele kaasa elama? Jah, 100%. Nii et kui ma küsin su käest 4 Eesti tippklubi neid järjestada, siis ilmselt on Flora esimene, jah? Ja kes teine on? No peab Levadia olema, ma arvan. Et oleks veel parem, kui nad jõuaksid sinna Euroopasse, sest tegelikult oli võimalus. Ma vaatasin neid mänge ka ja elasin kaasa. Isegi kui ma olen Flora fänn, nagu kui Eesti klubil on võimalus jõuda, see on kõva, aga kahjuks ei saanud, jah. Aga sul endal Flora nagu esindusvõistkonna debüüti jäi Premiumi liigas tegemata, et noh, räägi see natuke ka lahti, et kas sa ise ei olnud selleks hetkel nagu ei olnud valmis Flora esindusvõistkonnas mängima või olid seal mingid muud põhjused, miks sa väljakule Premiumi liigas ei jõudnud? Ma arvan esimene, et lihtsalt ma olin noor ja ma mäletan, et ma olin nii kaua seal nagu treeninud ja siis ma mäletan, ma jõudsin sinna veits varem kui korraksin. Ja siis ma mäletan, nagu ma olin seal juba, ma ei tea, 2-3 kuud, siis tema tuli, siis tema lõppkokkuvõttes tegi oma debüüti. Ja ma mäletan, nagu ma olin väga õnnelik tema üle, et ei ole küsimust. Ja siis ma mõtlesin, et kurat, äkki järgmine hooaeg mina saan. Ja ikka ei saanud. Aga kumb rohkem mõjutas? Oli see füüsiline valmisolek võib-olla ei olnud piisav või oli see vaimne pool, mis takistas treenerite usaldust saavutamast? Ma arvan, meil oli nii, et lihtsalt kaitsjana on raskem seda usaldust saavutada. Et kui sa oled noor ründaja või isegi noor äärekaitse, see on veits kergem. Et nagu me praegu näeme, et Tovtšik nagu talle anti seda võimalust või ma ei tea, kuidas Tovtšik, jah. Et ja ta tegi väga hästi. Aga nüüd me hakkame Tovtšikuks teda hüüdma kindlasti. No, paskotši Tovtšik. Et ja ma treenisin ka Floraga see suvi veits enne kondist. Et ta on tubli nagu. Ja lihtsalt keskkaitsena, ma arvan, see on raskem kui mingi teine positsioon. Võib-olla sellepärast, võib-olla lihtsalt treener nägi, et ma ei ole veel valmis, mis on ka aus. Et ma ütleks, et ma olin parem kui need keskkaitsjad, kes mängisid, et see ei ole see. No kas me siis näeme sind kunagi Eesti Premiumi liigas? Võib-olla. Ma ei tea, et kindlasti ma tahaks uskuda, et kui minu karjäär on nagu juba lõpetamas, siis ma tahaks, et see oleks Eestis, aga kunagi ei tea. Meil nagu põhijõusaal on seal sees muidugi. Siia tuleme, kui ilm on hea. No näiteks täna meil oli taastav trenn siin. Okei. Aga see on hea keerutada, vaade on tegelikult päris ilus. Ja. Ei, siin on hea. Kõik on olemas, nagu mis sul vaja on tegelikult. No mingid rattad, need kangid on olemas. Oled sa Gentis juba leidnud selliseid mängijatest, võistkonnakaaslasest sõpru ka, kellega võib-olla vabal ajal natuke rohkem suhtled ja võib-olla isegi, ma ei tea, kui ühel päeval teie teed lahku lähevad, siis saad öelda, et me hoiame kontakti ikka edasi. Ja, kindlasti. Et üks nendest just läks talvel ära. Meil oli mängija, ma isegi ei mäleta, oli huvitav nii, et kui ma tulin,
ta on Iisraelist ja siis me mängisime 2 korda ja siis ma ei tea, ma olin siin 1 kuu ja siis me saime aru, et me vist mängisime enda vastu. Ja siis ta läks praegu talvel Lecce, et Serie A. Et meil oli nii, et ma elan, see korter, kus ma elan now, 30 meetrit kohast, kus tema elas. Seda ei saa nüüd ju varjata, et Tottenham jääb sinu CV-sse nüüd elu lõpuni, kõik näevad Tottenhami ja nii. Kui palju sa ise tunned, et see aitab sind praegu üleminekute puhul, ma ei tea, su mingi potentsiaali puhul ja ma ei tea, kui palju see aitab sind? Raske öelda, ma arvan lõppkokkuvõttes tegelikult ju määrab see, kuidas ma mängin nagu praegu, aga võib-olla ikka, kui skaudid või mingi klubi näeb, et ta oli nagu Tottenhamil, ma arvan, see annab veits. Ma ei ütleks, et see annab väga palju, aga ikka mingid protsendid võib-olla, jah. Et kes ja nüüd teisest küljest, kui palju sa ise tunned, et see andis sulle nagu päriselt nagu füüsiliselt, ma ei tea, tehniliselt, vaimselt, kui palju see tegelikult need 3-4 aastat, palju sa olid seal, 3 aastat, palju see andis sulle juurde jalgpallurina? Ma arvan, nii palju, et ma ei saa isegi nagu öelda seda. Nagu see aeg seal, nagu me rääkisime, et ma ei ole seal nii palju mänginud, aga see kogemus, mis ma sain seal, see on top. Nagu see kogemus platsi peal, see kogemus jõusaalis, et paljud harjutused, mis me seal tegime, ma ikka kasutan nagu praegu mõlemad platsi peal ja jõusaalis. Ja lihtsalt see jalgpalli tarkus ka nagu teine level seal. Kui ma läksin sinna, mul ei olnud mingid eeldused, et mul oli nii suur šokk, et ma üldse lähen sinna, et oligi nii, et see esimene trenn oli üsna sarnane, kui ma siia Genti jõudsin, et see esimene trenning, ma mõtlesin, kurat, need vennad on nagu, nad on parem kui mina, et mul on vaja mingi aeg, et adapteerida siin. Inglismaal oli sama, aga veel nagu rohkem, et seal need treeningud olid nii rasked füüsiliselt, tehniliselt nad olid isegi veel parem. Ja ma arvan, see oligi see moment, et ma pidin arendama nagu inimene, nagu mängija, nagu igal pool. Et ei olnud see, et ainult jõusaal või ainult kiirus, ainult, ma ei tea, palliga. Ja see oligi see, et ma arvan, see jalgpalli basics, siuke foundation seal Inglismaal ma sain kätte. Et kahjuks pandi kinni, ei pääse. Seal on mitte väljakut? Siin on 1 muruväljak ja 2 või 3 kunstmuruväljakut. See on nagu lastele, juunioritele, noorematele tublitele? Jah, ongi nii. Ja põhimõtteliselt kõik tulevad kogu aeg siia, see näitasid seda bussi on ja et see on nagu suke klubi suur koht, ei ole kuskil mujal kohas ei ole? See maja on ainult esindusmeeskonna oma. Mõnikord neil, kui neil on mäng ja meil on vabapäev näiteks, nad võivad koosoleku siin ära teha, aga muidu see on ainult meie oma. Et seal on ka mingid hooned või? Jah, tegelikult ma ütlesin valesti, see on ainult U21. Okei. Sorry, minu viga. See on U21 ja siis meil veel siit suge 20 minutit sõit, siis seal on ülinoored ja... Okei. Kuule, aga üks asi, mis sa teeks teistmoodi, kui sa oleksid 21. Et mida sa oled oma karjääris teinud sellist, mida sa muudaksid, kui seda oleks võimalik hetkel muuta? No, ma ei muudaks, ma arvan, mitte midagi. Et sa kunagi ei tea, sa võid öelda, ma ei tea, teeks veel rohkem jõusaali, aga äkki sellepärast oleks veel rohkem vigastusi või asju, et ma olen õnnelik, et siiamaani olen siia jõudnud ja vaatame, mis tulevikus tuleb. Kas sul oli selline võimalus ka, et sa jääksid nagu Tottenhamiga pikemalt seotuks
ja hakkaksid võib-olla kuskil väiksemates klubides lainul käima, või oli sinu jaoks ka oluline, et alustada oma jalgpallikarjääri kuskil nagu kindlas kohas, sa oled kindla klubi mängija, sa ei sõltu nagu lainutingimustest ja muudest asjadest? Ma teadsin, et lihtsalt ma nägin, et kõik poisid, kes olid minus varem näiteks ja olid isegi parem kui mina, ainuke laen, mis nad võiksid teha, oli Inglismaal. Kunagi ei olnud seda nagu, et sa lähed kuskile Euroopasse laenule ja ma teadsin, et pigem ma lähen Tottenhamist ära, isegi kui see on raske otsus, kui ma jään ja hakkan, ma ei tea, League 3, League 2 seal käima mängima jalgpalli, mis ma ei taha mängida nagu. Et seda ma teadsin kindlasti ja lihtsalt oli vaja leida see õige klubi, mis oleks samm edasi, aga oleks nagu reaalne minu jaoks, et ma oleksin seal mänginud ja asju. Ja lõppkokkuvõttes leidsime. Kindlasti sa oled inimestega arutanud, olgu need Tottenhami värbamisdirektorid, kes sind omal ajal sinna tõid või inimesed, kes tõid sind Genti, et mingid kindlad mängi omadused on, mida nad on sinu puhul nagu väärtustanud ja miks nad sind keskkaitsjana hindavad, et mis need on? Meil ei olnud juttu, et mis ma platsil nagu hästi teen selles mõttes, aga nad kogu aeg rääkisid, et see distsipliin, see tahe kogu aeg areneda, et Inglismaal ei ole palju seda, et nad mulle kogu aeg rääkisid, et nagu, ja ma ise nägin ka, et need poisid, kes, ja see on arusaadav, mõtle, et sa oled 8 ja sa treenid, nagu need tingimused on world class ja sa oled 8 ja siis kui sa kasvad, see on sinu jaoks nagu normaalne, nii peabki olema igal pool, aga tegelikult need tingimused, mis meil oli Inglismaal, need ongi ainult, ma ei tea, Tottenham, Man City, Inter ja nii, et ja mul vedas, et ma nägin see jalgpall, mis meil Eestis on ja ma tean, et see on reaalsus, et mitte see, mis meil Tottenhamis oli ja mul oli see arusaamine, et kui sa ei tööta, siis sa lähedki nagu Eestisse tagasi. Ja kui sa annad ennast kõik ja teed kõik selleks, et mitte minna tagasi, siis midagi on võimalik. Ja. Need on need toad seal. Siin on ka. Siin saab näha keskus. Kus sa oled? 3. korrusel? Jaa, aga ma seal olin üks kord äkki. Okay. Ma kunagi seal ei... Spellers home. Ja, siin vennad veel mängivad. Okay. Hello. Always here, man. From back home, man. Estonian channel. They film about the... Tere, vana Kere. Tere. They film about best pool players from each country, you know? He keeps saying every 5 minutes that he's the best in this team, so... Nii, siin... See on seal lõunakohtel, jah? Jah, kui te tahate magusööd on siin... Ei, me jätame teile. Davai. Ja, siin saab näha meie schedule, mis... Väike diivani puhketuhkene. Et ma pärast näidan teile seda Wimblit, kus Flora on, et siin saab näha, kelle vastu nad mängisid ja asju. See Anderlecht on karika finaal, see Real Betis on eelmise aasta Conference League, Tottenham, kõvad klubid. Ja siis on Flora. Et põhimõtteliselt siin me sööme. No see on klubi üks ala suurimaid võita. Kui hea sa piljardis oled, siis Maksim? Normaalne, ma ei ole top. Need 2 venda on parem kui mina. Aru saada. Seal saab näha. Aga piljard käib ikka Coca-Colade peale või mingite toredate auhindade peale? Mõtle, mis see on, kas on see hooaja, sinu klubi on 6 ja Gent on 6. Mine pean olema siin. Ma ei tea, mind on 2 tükki üldse siin. Ma ei tea, miks. Ma olen kuskil siin. Okay.
Nii et sa vahepeal lihtsalt kirjutad oma nime suvalisse kohta. Ja. Et siin põhimõtteliselt vennad, kes on Belgiast, kõik ülihead biljardis. Ma ei tea, miks. Meie treener ka. Kõik on Belgiast, kõik on ülihead. Seda me juba teame, et Kuluševski tunneb sind ära. Kas Harry Kane tunneks sind ära, kui te mängiksite üksteise vastu? Jah, me tegelikult mängisime. Meil oli Šveitsis sõpruskohtumine Bayerni vastu ja enne mängu ma mõtlesin, kurat, minu sees ma olin nagu laps, et ma nii tahtsin, et nad tunneksid mind ära. Et ma ei tea, miks. See ei ole nagu, ma ei ole see inimene, et ma tahan, et Harry Kane rääkis, et ma olen tema sõber või midagi. Aga lihtsalt see, et ma tean, et ma olin temaga, äkki ta mäletab mind. Nagu see lootus oli sees. Ja siis ma mäletan, et tegime soendus ära ja siis meie tulime väljakule veits varem, siis me soendame ja siis nemad tulevad ja ma näen, et Harry kõnnib Erikuga, Erik Dyer ja siis nad vaatavad nagu minu poole ja siis ma ei mäleta, kas nemad tegid või mina nagu näidasin, siis nemad tegid, Top. Karjääri lõpp. Top. Mäletavad ja siis pärast mängu ma tulin nagu nende riietusruumi juurde, siis tulid rääkima mingi, ma ei tea, 10-20 minutit, andsid särki, et top. Siin on jõusaal jälle... Siin on ka tegelikult hea vaade ju, siit saad ka ju nagu keerutad, vaatad välja. Ja muidugi, mõlemad poolt, kui treenite siin või siin, siis siin on mõnus, jah. Aga oled sa rohkem nagu jooksumees jõusaalis või kangimees? Jooksumees. Kangid mulle nii ei meeldi, kuigi vaja teha. Aga seda ma olen tähele pannud küll, et me mäletame siin nagu väikse poisina, isegi nagu Tottenhami alguse aegadelt sa olid nagu siuke peenike, vaata. Ja nüüd viimased aastad sa oled ikka nagu massis juurde pannud, et see on nagu siuke sihilik töö olnud või? Jah, ja lihtsalt nagu rohkem meheks saanud. Et keha on siis põhimõtteliselt arenenud ja... No ma arvan mõlemad, et töö ja kindlasti ka kasvasin ära, et mõlemad. Ma ei räägi, et ma siin iga päev jõusaalis, mõlemad jah, veid seda, et siin päris tihti olen. See on siuke ja massaaži või füsiode koht, siis see järgmine on nagu doktori oma, et seal kui vaja mingi skänni ära teed, jah. Aga põhimõtteliselt, kui mängijal on mingi terviseprobleem, siis ta isegi ei pea haiglasse minema, vaid kõik nagu protseduurid tehakse teil siin? Sõltub kui halb, et see ei ole see MRT, see on nagu skan, et sa lihtsalt või tähendab, võib-olla see on MRT, aga see ei ole rentgen või midagi sellist, et midagi saad vaadata, aga kui on mingi tõsisem, siis pead ikka haiglasse? Jaa, kindlasti, jah. No siin tehakse vitamiinisüste, et moodsas keeles. Me peame ettevaatlikud sõnadega olema, see võidakse valesti tõlgendada. Et neid asju seal, ma ei ole näinud, et keegi kasutab, aga põhimõtteliselt kui ma tulen siia, siis ma kas või mängin biljardi või jõusaalis või saunas. No ja kui ma... Mis saun siin on? Kas siin on siuke mitu kraadi saun? Kuule, see saun, kui see töötab, see on okei, no 90, aga see on nii tihti katki nagu, et seal on nii, et kui sa paned liiga palju vett nagu kivide peale, siis ta automaatselt nagu shutib down. Ja siis kas või 2 nädalat nii olla, et ei tööta. Siinkohal ma tahaksin kõiki Eesti vaatajaid manitseda, ärge kallake liiga palju vett kivide peale saunas. Siin on meil meeting. Kas pressikonverentsid toimuvad ka siin, tead? Ma arvan, see ongi see sama. Me eile staadioniga vaatasime, et tegelikult see pressiala oli päris suur, et ajakirjanikke ikka käib päris omajagu käib Belgia liiga mänge kajastamas. Jah, päris palju inimesi. Ma istun siin kogu aeg. Sest et tagant on ju parem ülevaade ilmselgelt, mitte sellepärast, et sa ei taha treeneri lähedal olla. Ei, siin on meie kapten. Istud kapteni kõrval koosolekutel? Muidugi. Kapten tuli väravaht, jah? Jah, siin samas. Ja seal on analist ja treener, kas või siin või seal. Jalgpalli lõhn on siin.
võib nii öelda, jah. Et kahjuks ma lõhna ei saa edastada, aga siin on jalgpallilõhn, seda ma võin teile kallid vaata. Mida tähendab jalgpallilõhn, Max, sinu jaoks? Kõige parim lõhn ei ole tegelikult. See on higi, muru. Puutsade see, jalatsid higi. Ja ütleme veel veri ja pisarad ka veel, siis on täis mäng. Jah, eriti pärast kaotusi. Ma tahan kohe öelda, see on minu, need on minu, aga on põhjus, miks seda värvi. Nii. No Nõmme Kalju fänniga on tegemist. Tavaliselt mul terve elu olid ainult mustad, aga siin meil nagu nad pesevad kõik koos ja siis aluspüksid nad panevad nagu ühte, nagu seal, see hall, nad panevad sinna sisse. Korvi. Ja siis üliraske kas või leida või teised mängid lihtsalt võtavad sinu oma. Ja ma mõtlesin, kurat, nagu ma panen omad pessu ja pärast mul ei ole nagu. Ja siis ma mõtlesin, kui ma võtan neid, kui ma näen, keegi teine kannab neid, siis need on minu omad. Ainult selle pärast. Selge. Praktiline. Siin ei ole Hello Kitty fänni praegu. See on tarkus. Et jah, siin on päris, vaata, me oleme käinud nagu staadionite riietusruumides, aga vaata siuke treeningbaasi riietusruumis ei ole, et siin on nagu palju rohkem tavaari näha kohe. Oma aluspükstest sa rääkisid pikka loo ära, me jääme uskuma seda, aga siin on vaata veel, siin on plätad, siin on ühed puutsad, kahed puutsad, mitu puutsapaari sul on kokku? Kuule, loen. 3 vist, 3 paari. Need üldse ei ole minu omad, ma ei tea, miks nad siin on. Jälle lillad. Jälle, kaaslane. Need olid juba, kui ma tulin. Vaat, üks, need on, ma pean juba ära viskama, need mu sõber Jaapanlane andis mulle, sest tal saadeti liiga palju. Ja siis need, millega ma mängin, 3-4 paari. Aga kas sul on ka mingi isiklik varustuspartner, et pead kindla firma mudeleid kandma ja saadavad tasuta? Jah, Nike'iga jah, et nemad saadavad, kui vaja, jah. Kas see on? See on puutsade sauna. See siin on siis puutsade kuivati, jah? Puutsade sauna, jah. Okei, puutsade sauna. Kas see töötab? Ja, see töötab, paned niimoodi, kui palju vaja. Väga hea asi. Eriti kui uued puutsad või õues on külm, aitab väga palju. Meil on suur eesmärk, Maksim. Aasta 2028 EM. Kas me jõuame sinna? Proovime. Kas sina nagu mängijana, on teil usk tiimis, et seda õigel teel, et lähete valiktsüklisse võitma? Muidugi. Ma arvan, see on ülitähtis, et esiteks, sest see kõik algab meist nagu. Kui meie ei usu, siis miks me üldse nagu jalgpalli mängime. Et mul kunagi ei ole nagu kahtlust, et meil esiteks, et me ei ole nagu kõige suurim jalgpalliriik. Meil veel vedab niimoodi nagu klubidega, kes meil alagrupis on. Aga ma arvan, iga kord on võimalus, jah. Aga tunned sa seda, et sina pead olema selle koondise tollel perioodil üks võtmemängijatest? Ma usun, jah. Et ja jälle see ei ole sellepärast, et ma mõtlen, et ma olen parem kui teised mängijad, ma olen selline inimene, et kui ma mängin, kui ma olen võistkonnas, ma tahan aidata teisi ja vaid ei ole kas platsi peal või trennis või mis iganes. Aga palju üldse klubis Eestist juttu oli, et me tegelikult ju teame, et Kent on ka Eestis käinud Floraga mängimas, et kui sina selle ülemineku tegid, et kas sellest mängust ka kuidagi üldse klubis juttu tehti või see oli selline ikkagi nagu Kendi jaoks selline reamäng Euroopas? Ei, inimesed rääkisid, ma ei mäleta, et seal üleval, kui ma allkiri panin, vist mitte, aga kui ma ei tea, paar nädalat olin siin, siis füsiood ja arst ütles ka, et nad käisid ju Tallinnas, rääkisid, et neile väga meeldis, et oli siuke hea atmosfäär ja jah, oli hea. Kas sa mäletad, Maksim, seda mängu Gent-Flora, kus sa siis oli Tottenhamis minu meelest? Ja. Ma ei ole kindel, kas ma vaatasin seda mängu, aga kindlasti kui Flora mängib Conference Liiga, siis nagu sa jälgid kindlasti. Ja. Eesti jalgpalli suur asi ikkagi. Ja, muidugi, väga kõva. Ja sa ise pole ju eurokarikates mänginud, sest Grasshoppers oli madalama, Gent see ei olnud veel. Tottenhami eest. Kas sinu jaoks on see
Jaa, Tottenhami sa mängisid ju, tulid väljakule? Mul oli, see oli kas või Conference League'i play-offid või midagi. Mingi kvalifikatsioon. Aga kas sinu jaoks on nagu jalgpallurina see eurokarikad, vaata? Et minu jaoks lapsepõlves oli minu jaoks see Champions League oli nagu selline, et kuhu mina tahaks jõuda, kui ma oleks jalgpallur. Kas sina mõtled ka samamoodi või? Ja. Muidugi, ma arvan, Champions League on kõik jalgpallurid unistavad sellest. Ja mitte ainult võita, see oleks nagu ebareaalne ja lihtsalt mängida seal ka, see on top. Ja sellepärast ma arvan, need klubid, mis praegu näiteks siin Belgias, Union ja Bruges oli Champions League'is, ma arvan, see on nii hea võimalus esiteks näidata ja lihtsalt see on nagu unistus lapsena. Partisan, PAOK, Kreekas, jälle. See on juba A. Le Coq Arena, Lilleküla staadium. Sest me kõik teame, et sponsoriga ei tohi olla ja UEFA mängida. See on Vimpel. No see tähendab, et see oli Flora Vimpel, see oli Genti Vimpel, ma arvan. Jah, ma arvan küll. Seal Gent on kodus. Flora on tagasi öeldi klubi. Mis on tähtis näha, et Floral on 2 tärni selle pildi peale. Siin, vaata, Shamrock Rovers. Jaa. Meil oli Maku oli seal, Maku Pomm. Nagu ka eelmises episoodis, loosime ka seekord mängija särgi, Maksim Paskotši, tema särk, kõik on aus. Ja isegi mul on vildikas siia tekkinud imelisel kombel, et Maksim paneb allkirja ära, usaldame on ju, praegu ei hakka panema. Aga loosime siis kõigi nende vahel, kes vastavad õigesti küsimusele, mida mina esitan sinult, sina vastad, nemad ei saa teada, mis sa vastasid, okei? Ja pärast me ütleme. Ja küsimus on selline, kui sina oleksid meie asemel, kellele Eesti koondislasest sina läheksid järgmisena külla? Okei. Jah, nii et sa võid vastata, tuleb piip ära muretse. Selge. Max on oma vastuse öelnud. Te saate teada seda 6 aeg hiljem ja siis kõikide vahel, kes õigesti vastavad, me loosime selle särgi. Sobib sulle? Sobib. Väga hea. Hei! Nii, see on minu lemmikkoht siin. Spa-keskus. Spa-keskus. See on Genti spa-keskus siis. Ühesõnaga, siin on, need on külmad. Genti elamuspa. Sinu klubikaaslane on praegu seal, ta on külmas, jah? Ei, see vasakul pool on külm, soe ja taoline nagu... Okei. No keskmine eestlane tunneb spaad nagu rohkem sellise kokteilikeskusena, kus saab nagu basseini kõrvalt väikse joogi haarata. See loomulikult võib ka olla karastav jook. Siin ma sellist baariteenindust otsa ei näe. Meil on oma joogid, proteiiniga. Peate ka saatma? Shake'id, jah? Jah, et ühesõnaga see on ka sauna, aga see, mis selle nimi? Ma ei mäleta. Ei, Emme, what's the name of this one? I forgot. Yes, Aurosaun. Jaa, Aurosaun, jaa. Aga see ei tööta juba 3 kuud või isegi rohkem. Aga see on top. Siis see on tavaline sauna. Võime vaadata, kas töötab või mitte. No jälle vaata. See on nagu soe, aga see ei ole nagu päris 90 kraadi üldse. Vaata ise. See on siuke 70 praegu. Ja isegi vähem võib-olla. Et nagu okei, aga tahaks rohkem. No Eesti mees tahab ikka rohkem. Eesti mees tahab üle 100. Õige saun, mina ütlen õige saun hakkab pihta, 110 õige saun. Ongi nii, jah. Aga no siin on vähemalt soe praegu, et talvejopega on ikka väga soe praegu siin. Kas teil sellist asja, vaata mõndadel klubidel on need ülikülmad mingid need aparaadid, vaata, sellist siin ei ole? Nagu kriosauna? Jaa, nagu midagi sellist. Meil oli nii, et kuu tagasi või isegi rohkem mingi Belgias on üks mees, kes tegi enda oma autos nagu ja siis ta tuleb. Kriosauna Lavka on selle nimi. Tegime paar korda seal, no väga külm. Väga paljud noored jalgpallurid tegelikult vaatavad seda saadet tõenäoliselt. Mida sa saaksid soovitada ühele noore jalgpallurile, et ta jõuaks, tõsi, Belgia liiga ei ole top 5 liiga, aga sa oled juba 24. aastaks, 23. aastaks jõudnud päris kaugele. Et mida sina soovitaksid ühele alustavale noore jalgpallurile Eestis?
ma arvan, kindlasti esiteks on sihuke foundation basics, on raske töö, distsipliin, mis ma ütleks, et Eestis on väga heal tasemel. Et see on, ma arvan, see on kõige tähtsam ja mis on tegelikult, mis ma näen, on Eesti jalgpalluritel enesekindlus peab olema parem. Isegi mina, kui ma jõudsin Inglismaale, kui ma vaatan praegu tagasi, ma peaksin olema rohkem enesekindel, aga mul oli see mõte kogu aeg, et nagu ma olen Eestis, need vennad on nagu Inglismaal, aga tegelikult ju vahet pole, mis riigis sa tuled ja ma arvan, see on ülitähtis, et Eesti jalgpallurid ja lihtsalt Eesti sportlased, neil oleks see enesekindel, et vahet pole, et me oleme nagu riigis, mis ei ole kõige suurem ja peate uskuma ennasse ja kõik tuleb. No sinu aastakäigul pidi ka tulema uus süsteem, mis küll COVID-i tõttu jäi ära. Nüüd sellel suvel on järgmistel poistel on nagu võimalus. Aga millised nagu jalgpallisi aspekte sa võib-olla tahaksid nagu välja tuua, et mida sa soovitaks nendele poistele, et äkki ka neil tekiks võimalus pärast seda turniiri jõuda mõnda suure klubi juurde edasi arenema, et agendid neid tähele paneksid? Ma arvan, kõige tähtsam, et kui sa koondise ees mängid, siis ongi koondis, mitte agendid, et kui sa mõtled ainult ennast ja agentidest ja üleminekust, siis ma ei usu, et kui üksteist mängijad nii mõtlevad, et teil tuleb midagi välja. Et esiteks, kui te mängite Eesti koondise eest, peate mõtlema üksteisest, koondisest, fännidest ja siis, kui te teete kõik hästi, kui te jõuate kaugele, siis jõuavad agendid, klubid, üleminekud. Ma arvan, see on ülitähtis, et eriti meil Eestis, kui me koondisega mängime, ma arvan, me peame püsima koos, see distsipliin, raske töö ja siis tulemused tulevad. Maks, kuule, aitäh, et meid vastu võtsid. Suurepärane. Edu Edu sulle, näita neile. Aitäh. Suurepärane vastus esiteks. Aitäh sulle, Edu. Tribüüni järjekordne välisreis, seekord siis Belgias, on jõudnud lõpule. Kaunis linn, jalgpalliklubi Gendis ja Maksim Boskotši aktsioonis. Mina ja Mario mõlemad loodame, et see jäänud viimaseks ja loodame peagi juba naasta mõnesse huvitavasse kohta ja mõne huvitava Eesti jalgpalluriga kohtuda. Kui sa soovid meid aidata ja kuidagi kaasa mängida, siis jälgi meie kanalit ja toeta meie projekti keskkonnas Buy Me a Coffee. Sinuga oli Ivan ja Mario, näeme peagi!